Ussu alinro, lekke maddakiku, uttu makkaddaro, cappu mawaramparang, sapuri pale pole. Huruf lam ini punya rahasia. Ya. Huruf lam ini tidak terbentuk huruf lafaz Allah kalau tidak ada huruf lam. Yetona lamangnge engka panrita mala sara sappai rahasiana dalam kehidupan kita. Oh, ternyata iye bettuanganna. Iyena ipake dalam kehidupan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Wa bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Wa bismillahi masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Wa bismillahi masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi al-kiram, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki, siji selleng malebbiki, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah subuh yang sama berbahagia. Dena gaga lalenna seddiwi pakkasiwiang mannennungeng ijama sangadinna ritu makanjai niatta. Degaga jama-jama pakkasiwiang kareso ibadah ijama sangadinna ritu makanjai niatta. Allalengenna seddiwi ibadah nato mannennungeng ijama nasaba makanjai niae. Idi pabbere jamae lima wettue, tania wettu-wettu. Lonrupa tu, pabbere jama lima wettu sibawa wettu-wettu. Iyako wettu-wettu nadapipi sempajang. Yapi idi, insya Allah, pabbere jamaki lima wettu. Na iyaro pabbere jama lima wettuewe, nappunnewi nia mattongeng-tongengnge beribadah na karena Puang Allah Ta'ala. Dan itu teruji siampulenni. Gangkanna engka manekki papole ritu pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala, tujunna ritu sempajang. Makkeda Nabitta, saya baca tadi malam itu satu hadis Nabi. Pernah juga disampaikan oleh gurutta, Profesor Doktor Kiai Haji Barito Aji D, MA. Niatul mu'min khairu min amali. Ternyata iyaro niae lebih makanjai naiya ibadata. Aga bettuangenna? Contoh, iyaro idi maresoki sudah sering, ya, sudah menjadi rutinitas to massempajang duha, massempajang sunnah tahajud. Tapi engka nengka wettu matekko ladekki, cakkaruddu ladekki, de nulle jama. Ya, pasedding moki tapi de nulle pakedo alelewe. Ah, inilah haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam lalenna tau engka istiqomah. Niatul mu'min khairu min amali. Jadi tette engka appalang ilolongeng pada-pada wettutta magala. Subhanallah. Kanja'na agamata ya. Ya. Jadi mannia'mi lagi engka appalang ilolongeng, apalagi ro agagaewe marepani jama. Terutama ni di pabbere jamae, contoh lagi. Nalaki mace ko Juppandang. Ya, pabbere jama apoki. Nah, nadapini wettu sempajang loro yarega assarae, mangaribi dan sebagainya. Ya, sibole-bole ta ya, ini saran saja. Yakko loki mabela, yakko detto gaga halangan, aja na takassara. Aja na tappasijama. Oto tamu, oto tamu tola. Iko maccomi ko tauwe ya, isseng alewe, ya. Kanja-kanjana laksanakan awal waktu. Apalagi makkeda memi lao liburan, ai. Tania to misi dakwah, tania to jama-jama penting. Ya, laomi melli barang misalna ko Juppandang, usahakangi awal waktu. Ya, nasaba napoji ladde Puang Allah Ta'ala tau engkae papole sempajanna ri pammula wattue. Hadirin hadirat. Nah, disuka memang, jadi yakko nadapini onnaro wettu sempajang, nanalaki mace, yakko isalaiwi otoe, mangaro te monri, aga nipigau? Pakanjakini niatta, engka panrita fikita makkeda assempajang okko otoe. Sempajang tudaki. Mangolo kegani ustaz? Na mangolo rijangi otoe. Ya, ibalik gi alewe, okko mani niae napolei, sisana panritata. Tapi lebih afdalnya kita menghadap ke kiblat. Tetapi sisana panritata makkeda, iniakang mani bawa tu mangolo wattang, mustaqbilal kiblah. Ya, sama ketika kita berada di tengah lautan atau di atas pesawat, de nisseng makkeda mangolo wattang ni, tegani iyehe, mustaqbilal kiblah. Ya, ini menurut Bapak pakanjaki, kanja'na agamata, okko niae. Ampe itu makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat." Nah, jadi ini ada kaitannya tadi dengan, apa namanya, ceramah kita pada subuh hari ini. Ini sebagai pembuka saja. Jadi baja tuh dua japi. Ya. Siddi cia paja, siddi cia cau. Hadirin hadirat. Kemudian juga ada kaitannya dengan, alhamdulillah, mungkin ada sinkronisasi ya, hubungan batin dengan imam kita tadi membaca juz 2, ya, halaman kedua. Nah, itu terkait dengan kematian. Tetapi kita akan menuju kepada proses kehidupan kita. Makkeda panritata, tomatoa ki hadir, engka tellu hurupu lameng. Tapahang tellu hurupu lameng? Eh? Tapahang tellu hurupu lameng? Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kho, dal, zal, ro, zai, sin, shin, sod, to, to, zo, ain, ghain, dan seterusnya. Nomor siaga hurupu lamengnge? Nomor siaga, Bu? Boleh ki hadiah. Tala yang perluku. Hurupu siaga lamengnge, Bu? Eh? Hurupu siaga? Jadi, iyaro hurupu lamengnge engka ko hurupu hijaiyah. De sekadar nomor siaga. Yang jelasnya, ya, idi mani fikiriki, boleh ki PR. Ya, jadi itu huruf lam ternyata engka maknana. De nakkebettuangi seddi bahasa, terutama bahasa Korangnge, narekko de gaga lamenna. Ya. Bahkan huruf lam ini punya rahasia. Ya. Huruf lam ini tidak terbentuk huruf lafaz Allah kalau tidak ada huruf lam. Yetona lamengnge engka panrita mala sahara sappai rahasiana dalam kehidupan kita. Oh, ternyata iye bettuanganna. Iyena ipake dalam kehidupan kita. Tellu hurufu lameng. Engka to muale makkeda fitu, tellu na yala. Pertama, huruf lam itu yang harus kita implementasikan, realisasikan dalam kehidupan kita adalah lillah. Kedua, alallah. Ketiga, ilallah. Tiga ya. Pertama, lillah. Kedua, alallah. Ketiga, lillah. Hafalani, Bu? Lillah, alallah, ilallah. Jadi, tellu hurufu lameng rahasiana kehidupannya. Dan ini rahasianya orang mukmin, orang-orang soleh. Rumus kehidupannya ada di huruf lam. Nah, nappa kapang tangkalinga? Ya, nappa to gurina wenni. Ya. Jadi ada kitab itu yang namanya kitab Fihi Ma Fihi. Itu kitab rahasia yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir Jailani, seorang ulama yang mengumpulkan semua, ya, fatwa-fatwanya, ceramah-ceramahna Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah. Beliau mengatakan, yaitu hurufu lam mammulangnge itellai lillah. Jadi sininna yero ibadata musti lillah, karena Allah. Makkeda to riolota, pussu alinro lekke maddakiku, uttu makkaddaro, cappu mawaramparang, sapuri pala polena. Yako tania na karena Puang Allah Ta'ala ibadata, sapuri pala polena. Banyak orang beribadah tekun, tapi ada motivasi makhluk, bukan Al-Khaliq. Melo miaceng, menre tana Makkah, contoh mi, contoh. Menre tana Makkah, umrah, haji, massidekka dan sebagainya. Itu masih ada tendensi linnas, lil makhluk, bukan lillah. Iya manenna melo yaggurui lalenna kehidupatta, ipaccingi ro. Puroki tu, cau matokki tu. Narekko melomi yaseng, cappu bawammi waramparatta ye. Yako degaga tau mite makalessi massempajang. Engka mo nasa CCTV mita ka, isoro cedde. Natuju CCTV, makanja berarti nassempajang. Ya. Lettu bolana massempajang, apalagi wettu botting, la ilaha illallah. Tajanga cinampe, massempajang jolo, cinampe to massempajang. Jadi narekko engka mupi agaga maddibola ilalenna atitta, usahakan ita bure-burei. Mega tau ku malasa watakkalena, oh, malasa ulunna sappa pabbura. Namu masoli pabbura pating je nalli, supaya madising watakkalena. Tapi malasa atie, de managaga kakkuragana sapparengngi pabbura. Jadi termasuk ta pale ero penyakit narekko ilalenna pakkasiwiatta tania mopa lillah. Nah, karena Puang Allah Ta'ala. Ya. Cauki tu ye, puruki narekko melomi yaceng makkeda ahli ibadah. Wah. Dena wedding sitongenna yale tanra alewe, cukuni Puang Allah Ta'ala malengi tanra. Ya, engka tau irita mapute tapi mawia, engka tau irita mabolo cenning, maccaiya tappana nataro jenne. Tania na karena skincare. Bu, ayasa skincare? Bedda. Jadi skincare nati dipabbere jamaah passempajangnge okko jenne, cede-cede majjenne kisi. Tatteme-teme mane hatu de, iya de, pabbura itu ya. Iya nengka tau siladda medda yarega siladda burai wottanna suri majjenne, silolong mompuro majjenne mesi mattu, iya. Pabbura maneng itu ya. Ya. Tatteme-teme sebagainya kan penyakit maneng itu nabbiang. Ya. Jadi, teman-teman yang hadir, kalau dalam kehidupan kita ini beribadah masih ada tendensi sesuatu yang kita anggap perlu kepada manusia, saya perlu untuk selalu disebut, ya, saya perlu selalu disanjung-sanjung, saya masih perlu supaya saya dihargai orang. Nah, ini sebenarnya dalam ibadah kita hapuskan itu. Tidak ada nilai keikhlasannya. Nah, makkedai gurutta patarekae, "La yataharraku jismun illa biruh." De nakede watakkalewe narekko de gaga nyawana. Wa ruhul ibadah. Naiya nyawana pakkasiwiangnge al-ikhlas. Tapahani? Jadi, detu naengkai Puang Allah Ta'ala ibadata, na karena engka mopa tendensi rupa tau. Masirika de lo mabbere jama, mabbeli bolo bawang ko masigi na de nengka lo assempajang. Itu awalnya tidak apa-apa. Latihan terus. Gangkana idi mato makkuragaiwi ro gaga alainya. Ya. Secara sendirinya nanti akan hilang. Ai, de na perlu makkeda aga naseng tauwe. Aga naseng tauwe, aga naseng tauwe. Lennye niro. Betul-betul kita murni beribadah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi neddingi ni gare, maringeng watakkaleta. Maringeng doccilie, maringeng pakkitae, maringeng otae, maringeng maneng alelewe, magai. De na gaga taneng-tanengkiki. Mabbereki, mabbere bawammi. Massempajaki, massempajammi na karena Puang Allah Ta'ala. Menreki tana Mekka, de tu na perlu makkeda engka mugi anu mitaka, engka mugi anu solorika, de na gaga. Karena kita mencari titik temu yang namanya niat itu ke mana? Lo kegero niat e. Ya. Okko lillah ta makkedaki lillahi ta'ala. Massempajaka parellu subuh dan rekanna karena Puang Allah Ta'ala. Lo kegero lillahi ta'ala ta. Nampai tu ko massempajaki komandona sempajangi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hei, Maraja Puang Allah Ta'ala, maraja Puang Allah Ta'ala, maraja Puang Allah Ta'ala. Pappisauni iyatu, pappisauni. Kanja'na agamata matoro iyaro agagae. Supaya ipahang makkada lao kegi iyaro agagaero. Apa iyatu idi to massempajang bami, de' naipahang makkada melo kegi agagae. Niga tau matu mpalai. Apa iya ku padattami rupa tau, esso ri munri matu nasengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nasuroki Puang Allah Ta'ala sappai tenro taggattu niatta. Naudzubillah min dzalik. Pabbaca Quran, mangaji, makanja lagona, pakkafala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, naiya ga makkattai? Asa melo muyaseng qari, to macca mangaji, makanja lagomu, makanja saddamu, sappai. Aja namukkuya. Naudzubillah min dzalik. Ini disebutkan dalam hadis qudsi yang panjang. Jadi, betul-betul kita murnikan ibadah kita karena Allah. Kalau ibadah kita murni karena Allah, insya Allah maringeng aleleta ye. Dena kata kajili-jili. Ya. Teri Puang Allah Ta'ala mi, yako Puang Allah Ta'ala yakkatai, namuni cedde sempajatta, ibadata, passidekkata, semua aspek ibadah itu akan dilipatgandakan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Namu mega, tapi nakarena laingngi niatta, tania nakarena Puang Allah Ta'ala yakkatai, padami ampekkai iyaro ibadata. Ya. Singkama-kama naseng gurutta. Sikarung werre sibawa sikarung ampekka, pada-pada sikarung, tapi matana werre e, magai, makanjai kuantitasna. Pada-pada kualitasnya, tapi kuantitasna de' napada. Ya, ini kita cari. Nampai tu biasa panritata napagguruangekki. Ilalenna tasawuf makkeda, aga to gunata makkasiwiang narekko de' narisseng niga isompa. Allahu Akbar. Maraja Puang Allah Ta'ala. Tetapi ilalenna atitta maraja otoku, maraja waramparakku, maraja jabatakku, maraja, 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 maraja waleku. Tapi de' nagaga ero Puang Allah Ta'ala ilalenna atinna, iyana bahaya. Malasai atie. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Yakko de' niburai atiewe, pina natambai Puang Allah Ta'ala lasanna atitta. Yakko engka to teri melo ipuji-puji, iteppu-teppu senna, natambai Puang Allah Ta'ala. Pene mega to pojiki, pene mabiccui, pene lenya iya he kekuatan batitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Rahasia Allah tidak akan kita dapat. Ini sebenarnya materi berat, tetapi musti gorengi, musti yola, musti pallebangekki. Ya, sebenarnya ini materi para ulama. Tetapi musti yola maneng ini supaya kita mendapatkan ibadah yang berkualitas dan berkuantitas. Bukan berarti alena to mabbicarai makanja ni ibadata de. Kita sama-sama. Ya. Makanya kita riyadhah, nampai tu engka sempajang sunna ale-ale. Isuroki pabbiasa aleta massempajang cadiddi supaya ero niatta mattuju na karena Puang Allah Ta'ala. Sappaki onrong massino-sino, nampai tu biasa panritata napagguruki berkhalwat. Ya. Itulah berkhalwat. Lo macediddi massempajang. Lo tengngana galungnge tengnga benni tette siddi. Itu lemo, Bu. Lo tengngana galungnge cediddi. Atau lo ki kiburu massiara tengnga benni. Ya. Rasakan iro. Itu riyadhah. Jadi mega lalanna supaya iburaiwi atitta ya he. Ya. Macarepa je sitongenna atie makkukue. Ya. Bayangkangngi masesa pina de makkada he. Minre si bokae, minre si gase, minre si, minre si, minre si. Jadi iyaro samanna seddi engka aga-aga lenya ko atie. Nah, mappatongang ciccae. Inilah bukti bahwa sesuatu yang kita nanti-nantikan nantinya di akhirat, makkeda kegani Puang sempajakku, kegani umrahku, kegani hajiku, kega mana iyaro makkeda Puang Allah Ta'ala. Nah, iya ga makkattai. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Nah, kemudian yang kedua, aja ni pala balada ya. Jadi meni pikiri-pikiriki matu. Yang kedua, ala Allah. Aga tella ala Allah, kepada Allah. Jadi semua yang Allah ciptakan ini atas kehendaknya. La yataharraku syai'in illa biiznillah. De nakedo sewa-sewa aga-aga nakarena, tania nakarena Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mana? Alallahi rizquha. Puang Allah Ta'ala tu pakke dalleki. Alallahi falyatawakkalil mutawakkilun. Puang Allah Ta'ala nonroi sanre, tau engka ritu mappesanre, mappesolo ri Puang Allah Ta'ala. Orang-orang mukmin itu semua menggantungkan kepada Allah. Jadi perlu teyakini makkeda, yewe agagaewe napakedai Puang Allah Ta'ala pueloi. Sininna agaga yang engkae lebo'na ye tanaewe, na karena Puang Allah Ta'ala maneng pakedoi. Kekuasaanna Puang Allah Ta'ala. Makanya kita disuruh bertasbih, bertakbir, bertahmid ketika melihat sesuatu yang luar biasa. Aga ibaca, Bu? Yako pareppai. Massemme. Ya, aga ibaca, Bu, ko pareppai? Billai. Aga ibaca? Nah. Engka tau biasa pagguruki makkeda ibaca subhanallah. Kenapa subhanallah? Dalam Al-Quran disebutkan, "Yusabbihu ra'du bihamdi wal malaikati bi kursi." Ya. Jadi malaikat itu narekko billai, pareppai, matasabbe tu sitongenna malaikat e. Nabampai, narimpai asenna angingnge sibawa wai e supaya mancaji bosi. Makanya kita disunnahkan untuk bertasbih. Subhanallah. Aja tassemmeng. Aga bettuanganna iyaro? Karena maki billa ustaz. Nah, iya cocok tapi degaga manfaatna. Ya, akkadaki subhanallah. Itulah kekuasaan Allah. Tangkalinga itu satu-satunya suara petir itu bisa kita dengarkan. Itu sebenarnya suara malaikat itu. Saddanna malaikat, maga bennengngi okkoni matu laleng kuburu, la ilaha illallah. Maga saddanna malaikat ko macai. Okkoki lagi lino he, we mereppa doccile nataro. Apalagi ko matu laleng kuburu, macaini malaikat, mani massempajang. Manonton kapa golo po. Asi. Ya, Bapak Pinalli. Ah, iya mana nih? Tangkalinga mana ro penonton paggolo aja lalo mutatta sempajatta. Ya, namu pekko asi'na. Kan kamu matu apa terakhirna. Ya, kamu matu hasilnya. De nasaru ya. Ya, hadirin hadirat. Jadi lisu ka pemeng. Alallah, semua ini ya, atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkukkuehe, pakanjaki bawang ero atekatta, teppe'ta, makkeda engka seddi peristiwa besar, musibah, kennai siselletta ko Jawa Barat. Baru-baru kemarin ada lagi gempa. Itu atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita berlindung. Nah, aga senna, illau alinroki lao ri Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi, de nakenna kampotta. Ya. Apa iyatu narekko engka tau makanja teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala, tau matoakengki hadir, makanja batena mappasikapang lao ri Puang Allah Ta'ala. De nakkeda, "We, kanja pa yanu batena makkareso, nangka bolana, engka otona. Makanja anunna, makanja anunna." Jadi lennyei Puang Allah Ta'alana. Jadi makkeda to panritata, aja muasengngi assele karesomu pakengka dalle'e. Itu semua dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Punna pattentuni Puang Allah Ta'ala dalle'ta. Jadi pakengkai dalle'e, 'alallahi ara rizquha. Ya, 'alallahi ala rizquha. Jadi Puang Allah Ta'ala tu pakengkangengki dalle. Engka tu dua dalle nasengngi tu panritata. Dalle'ta purana pattentu Puangnge sibawa dalle yakkaresopa nengka. Ya. Yako de nakkaresoi, de naruntu. Tapi engka tu dalle, namo de nakkaresoi, tetap engka. Nasaba jatata. De to mate narekko depa nacappu dalle'ta. Ya. Engka to biasa pahe makkeda ko makkai tu saja jala dalle'e to mempo-mempo tuo. Ya, de tarisseng. Ya. Nah, hadirin hadirat. Jadi kita harus meyakini itu bahwa segala sesuatunya itu betul-betul atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musti makanja iyaro appesikapatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian yang terakhir, yaitu lama makatellunna ilallah. Kita ini musti dan pasti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kega tokki ha melo lao narekko de talisu ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maga mo lele amatingetta itu tergantung daripada perbuatan kita di dunia. Yako melo irampe maneng ye, de baja paja, pura piloro na selesai. Intinna yawe, makkeda Puang Allah Ta'ala salah satu ayat yang sering kita dengarkan dalam juz 1, "Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Iyaro idi puraki mate. Ya. Jadi engka tu lima onrang. Jadi perlu atekekangngi. Pertama itu ada yang namanya alamul arwah, alamul rahim. Kedua alamul rahim. Ketiga alamul syahadah. Keempat alamul kubur. Kelima alamul akhirah. Jadi engka tu lima onrotta tuo. Ya, pertama koki alamul arwah, engka maneng nyawa-nyawa e kuro sipulung. De nirisseng makkeda maga mulai de nekkoro, siattongi mona sebagainya, de nirisseng. Engka maneng nyawa e koro. Iyepa nahancur iyaro nyawae, yakko kamani lino. De nagaga mancaji tau. Alamur rahim itu tentu kita pahami bahwa engkaki ko wettanna indo'ta. Ya. Siampuleng jero makkinyawa nana ibu. Siampuleng makkinyawa nana ko laleng petta. Ada yang mengatakan lima, ada yang mengatakan tujuh. Yang ini proses ketiga, kita berada di alam musyahadah. Iya nah. Ya. Alam musyahadah ini, alam dunia ini, tempat kita makkaresongi akhiratta. Tania makkaresongi linota. Iya maka Nabitta, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Itu lino onrotta mattaneng-taneng untuk akhirat. Jadi ipasipulung, ipasipulung agagaewe untuk linota, ai, rogiki. Padahal tujuanna napancajiki Puang Allah Ta'ala, napakengkangki Puang Allah Ta'ala ye, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Beribadah kepada Allah. Nah, iro intinna ibadata di sellengnge, sempajangnge. Kenroki monro mate, okkoki pallawangenna sempajangnge. Makkeda gurutta, "Mupaham moga na yapparelluangngi sempajangnge?" Nampai tu yapparelluang sempajangnge nasaba waji, na itu pallawangenna sempajangnge sunna maneng. Sunna massappa dalle, makkantoro, mappaguru dan sebagainya. Sunna maneng mero supaya de tau bosa mataja wettu. Na iyaro tau siji selletta sesa, salah pahangngi. Napancaji waji, napancaji sunna i wajie. Ya. Jadi, makkareso matteru-teru, de nassempajang. Makkeda sunna mo, engka mo baja, pasijama matu. Ai, mappasijammu mani e. Jadi, ero pahang makkeda, okkoki tu pallawangenna sempajang. Batena tu Puang Allah Ta'ala matoro sempajangnge. Pallawangenna sempajangnge. De nagaga cau etta mattaja wettu sempajang subue. Magi malappa sempajang subue sibawa sempajang loroe. Ternyata rahasiana malampe nataro Puang Allah Ta'ala pammasena. Jadi okkoro wettu kaminang mustajaba, mareppeki lao ri Puang Allah Ta'ala. Na de cedde ladde mi tau pigau iyae. Cedde ladde mi tau pigau i. Na mega pakkasia wedding jama, sempajang tahajud e, sempajang isra e, sempajang duha e, sebagainya. Engka maneng okkoro pallawangenna ro. Sempajang kaminang mettaki mallalo, maksudna mallalang iyanaritu sempajang subue sibawa loroe. Magi na malappa wettu kuro? Karena Allah memberikan kita waktu yang mustajab untuk bermunajat kepadanya sebelum kita kembali ke rutinitas dunia kita. Malaki jolo, cok. Supaya matedda pinaddingnge. Supaya ko malemma pinaddingnge moloi lino, nagalaki linoe. De naipahang ale makkeda, nompoki tu lino, bettuangenna okko linoe monro he. Nasoppo, isoppo linoe. Iperbudaki istilahna. Tapi ko makanja tappa'na tauwe, alena gattengi linona, alena mancaji puang. Ya. Makanja tahajudna, makanja baca Quranna, makanja paringerranna. Nappa nabukka tokona, nappa nabukka jama-jamanna, lo makan atau sebagainya. Ya ko matinro mi matteru-teru. Degaga paringerrang tajenni. Mamali-mali tu kalau mappaguru. Mamali-mali lo mabbuka kantor dan sebagainya, mamali-mali. De natuju-tuju. Magi lenya paringerrangnge. Ah, ina he, nampai tu lalenna Qurangnge, "Aqimis sholata li dzikri." Assempajako sarekkuammengngi makanja paringerratta. Jadi, itu passempajang subuh e, makanja mana paringerranna. Nasaba maingai. Apalagi ko sebelumna massempajang subuh, engkana tahajudna, mangaji sebagainya, subhanallah. Nah, hadirin hadirat, iyanahe agaga telluewe perlu pikkiriki rana-rana madeceng. Jadi, engka tellu rahasiana lamengnge, Pertama lillah, kedua ala Allah, ketiga lillah. Ya, jadi de naleppe kehidupatta pole ko lamengnge. De nalapala-lapalanna Puang Allah Ta'ala rekko degaga lamengnge. Rahasiana lamengnge taruntu matu ko mateki. Mappasilongnge matu ko mateki. Ya. Ya. Taruntu matu. Ya. Rekko mate tauwe, natakkoro lillana, pasti cappa-cappana Allah. Lapaleng aga napake? Lameng. Yako matu laleng kuburu, lameng toi pake matu. Sininna pakkutana malaika'e, lameng to napake. Lisuki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangoloki ri Puangnge, lameng toi pake. Aja ni bahas maneng ye. Ko meloki bahas loni bolae, bawaki manu bolo siddi, ya. Sokko pinulu. Iya. Hadirin hadirat, saya kira inilah yang sempat kami sampaikan. Kita pergunakan waktu dengan sebaik-baiknya, tapakkoroki, nappaki itu massempajang isyraq. Ya, tetianna liwa tu massempajang isyraq. Tentu tissa tu appalanna lebbirenna sempajang isyraq. Saya kira ini yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya, berkahnya. Mari kita bersama-sama menutup dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Khulafair Rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman, wa Ali, wa Fatimah Zahra. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Shiratal Untuk sininna warialata, Al-Fatihah. Baik. Untuk sininna guru-gurutta, Al-Fatihah. Ya. Untuk dua pajajiatta, anrangi sabbolata, Al-Fatihah. Ya, ya Allah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وسلم رضي الله تعالى كل صحابة رسوله أجمعين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين. اللهم اجعلنا من عبادك المتقين. اللهم اجعلنا من عبادك المحسنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صراط الذين تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صلى الله عليه وسلم. Sekian dan terima kasih. Wallahu musta'an, Allahu musta'an wa alaihi tiklan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.